Nyob zoo txog rau ib tsoom mloog cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv Teev Dej Ntshiab yuav rov qab los mus tham ib zaj xwm txheej neej neeg rau peb sawv daws rov qab tau mloog ua kev lom zem ua ke dua. Ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv Teev Dej Ntshiab thov txim ib tsoom me nyuam yaus uas tsis tau muaj hnub nyoog 18 lub xyoo, thov nej txhob los mus mloog, vim hais tias nej lub siab tawg tsis tau txaus, nej lub cev loj tsis tau txaus. Tsam nej mus xyaum thiab nej mus kawm yuav ua rau nej lub neej pem suab piam sij thiab puas ntsoog, nej yuav dhau ua ib co neeg tsis zoo. Yog li ntawd kuv Teev Dej Ntshiab thov qhuas nej yog ib co neeg tsis txiaj, xav kom nej yog ib co neeg zoo. Thov caw tau nej txhob mloog nej tawm mus nawb mog. Ua ke no kuv Teev Dej Ntshiab thov tshab xov ncaj qha rau tus neeg tsis nyiam mloog lus dev lus npua, tus neeg tsis nyiam mloog txoj kev sib daj sib deev. Koj txhob los mus mloog kuv zaj xwm txheej neej neeg no vim hais tias kuv hais txog txoj kev sib daj sib deev, tsam muaj qhov siab koj thiaj ho xu koj lub siab. Kuv Teev Dej Ntshiab thov txwv koj, thov caw tau koj tawm ntawm kuv zaj xwm txheej neej neeg no mus, koj txhob mloog. Txuas ntxiv no mus kuv Teev Dej Ntshiab thov caw tau ib tsoom mloog cov hmov thiab tshua uas nej nyiam mloog txoj kev sib daj sib deev, nyiam mloog txoj kab dev kev npua, nyiam tso daj tso luag. Peb sib cog los mus mloog zaj xwm txheej neej neeg no. Nyob li zaj xwm txheej neej neeg no kuv tau hnov los ntawm ib tug nyuam kwv uas nyob rau sab qaum teb. Nws tau muab tham rau kuv zaj xwm txheej neej neeg no muaj lub npe hais tias nyas quav txias muab phooj ywg tus hluas nkauj tsuav ntsuag. Txhawm rau qhov kom tham yooj yim thiab hais yooj yim, kuv yuav muab kuv tus kheej sawv cev rau ntawm tus me nyuam kwv no, peb sawv daws thiaj li mloog tau yooj yim. Nyob li kaum tawm lub xyoo rov tom qab los lawm, kuv yog ib tug tub uas nyob rau puag pem toj siab. Kuv cov phooj ywg peb tuaj kawm ntawv nram nroog los peb puav leej yog ib co me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais nyob pem toj siab, peb tuaj kawm ntawv rau hauv nroog. Peb nyob rau sab qaum teb teb chaws Los Tsuas, puag pem qaum teb kawg kiag teb chaws Los Tsuas ntag. Yog li no, peb sab qaum teb no no mas, peb txoj kev ua nkauj ua nraug, yog peb sib nyiam lawm ces peb tseem muaj 12 13 xyoos xwb los peb mus sib tham ces tej laus tseem zaum pliaj liab vog ntawd los tsaus ntuj lawm ces peb nkag plaws tom txaj peb pw ua ke li, peb tsis quav ntsej, tej laus yeej tsis hais. Yog li no thaum peb kawm tag, uas nyob li cov tsev kawm uas pem toj siab tsis muaj, peb tau tuaj kawm hauv nroog, cov niam cov txiv lawv thiaj li tuaj mus xauj tsev rau peb nyob kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Thaum peb tuaj hauv nroog no los peb tseem ib co nyuam yaus xwb los peb yeej muaj txoj kev nkauj kev nraug, peb yeej muaj hluas nkauj hluas nraug, peb yeej ua nkauj ua nraug sib daj sib deev tuaj lawm. Ces peb tuaj nyob nram no los peb yeej tuaj sib daj sib deev kawm ntaub kawm ntawv. Yog li no, tseem muaj ib tug hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam thiab, tab sis nws tsis nyiam kuv, vim hais tias kuv yog ib tug neeg me me aiv thiab yuag yuag, ces nws tsis nyiam kuv li, kuv kuj tsis zoo nraug thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub nws kuj ho nyiam kuv ib tug phooj ywg uas peb nyob ua ke, nws ho tham kuv tus phooj ywg ntawd zoo zoo. Ces kuv mus tham nws npaum li cas los nws tsis kam tham kuv, tab sis nws ho tham kuv tus phooj ywg ntawd heev heev. Ces kuv tus phooj ywg niaj hnub mus nrog nws pw thiab lauj, kuv paub lawm lauj. Kuv nyiam nws dhau lawm, kuv hais tias yuav ua li cas, txawm tsis tau yuav los xav kom tau deev nws ib zaug seb zoo npaum li cas lauj. Lub plawv mas dhia ti toog xwb yeej tsis nco qab mus kawm ntawv li. Kawm ntawv mas xib fwb hais ub hais no mas yus yeej tsis nco qab mloog li. Xav ntsoov rau nws lub me cev nkauj xwb, xav ntsoov rau nws lub me cev hais tias yuav ua li cas thiaj li tau deev nws ib zaug xwb lauj. Yog lam tau deev nws mas ntshe lub siab no yuav kaj lug zoo npaum nkaus li yus mus txog puag saum ntuj ceeb tsheej rov qab los ti ntiaj teb ntag. Yog li no nyob nyob muaj ib hnub kuv thiaj tseem khwv tau ib lub niag tswv yim los yog hais tias xav tau ib lub niag tswv yim phem phem tas zog. Tab sis hais rau nej ib tsoom mloog os, lub niag tswv yim phem no ces cia cov niag neeg phem li kuv no xav xwb, es nej ib tsoom mloog nej mloog ua kev lom zem xwb, nej txhob kawm kiag li mog. Vim luag tsis xav tau thiab luag tsis nyiam, nej yog cov neeg tsim txiaj, nej yog cov neeg zoo mas nej txhob xyaum nawb. Cia cov niag neeg phem li kuv no xyaum xwb os thiaj ua xwb mog. Yog li no lauj, kuv thiaj xav hais tias cov niag me nyuam ntxhais uas tuaj kawm ntawv ntawd na, cov niag hluas nkauj ntawd lawv tuaj mus kawm ntawv lawv pw hauv tsuam zooj, pw hauv pem teb xwb, pw laj tshav, pw pheem puam xwb. Thaum kuv niag phooj ywg mus nrog lawv pw ces mus txog ces nws pw kiag nrog lawv ces lawv pw ua pawg ua lug rau tod lawm. Kuv nyiam nws tag npaum li no ces kuv yuav tau yaum kuv niag phooj ywg mus, es kom nws coj kuv mus ib chim, nkawd pw nkawd tsaug tsaug zog lawm ces kuv mam nyas quav txias muab nws ua. Yog li ntawd los tau ob hnub tom qab ntag lauj, kuv tseem xav kom kuv lub plan los yog kuv lub phem no nws tshwm sim muaj tseeb ntag. Kuv tseem yaum kuv niag phooj ywg ntawd hais tias, Yawg npawg, ib chim wb mus tham hluas nkauj tim koj tus hluas nkauj lawv os, kuv xav mus tham ib co hluas nkauj tid thiab. Kuv niag npawg los yog niag phooj ywg ntawd thiaj tias, Mus kuj mus tiag, tau ob peb hmo no kuv tsis tau mus saib kuv tus hluas nkauj lawm, kuv nco nco nws thiab kuv xav mus nrog nws pw. Kuv thiaj, Kuv yeej paub koj nco thiab ces kuv mus tid thiab, kuv thiaj li yaum koj wb mus ntag. Nws thiaj, Ua li los mas, ib chim wb mam mus. Ib pliag wb ua hmo noj tag nrho wb pais ntag lauj. Wb mus ko taw xwb thiab lawv kuj nyob tsis deb ntawm peb. Wb thiaj mus txog ces lawv cov niag hluas nkauj ntawd lawv kuj nyob muaj plaub tsib leeg li thiab. Lawv kuj pw ua ke ces pw hauv pem teb ces muab lev thiab muab tsuas zooj pua rau ces lawv pw pheem puam li ntawd. Wb mus txog ces lawv kuj sib txiv kiag pw rau tod lawm ces sib tham lig lig ces kuv ces tsis muaj hluas nkauj nyiam kuv lauj. Ces tseem hais tias lig lig tsis los lawm ces kuv tus phooj ywg ces pw npuab rau nws tus hluas nkauj, ces muab kuv pw npuab kuv tus phooj ywg es muab kuv tus phooj ywg kem kuv. Ces tag nrho cov hluas nkauj ces pw rau phab sab tod lawm. Ces kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj ntawd mas nkawd ib txhis pw ua ke, nkawd muaj txoj kev sib daj sib deev lawm ces nkawd pw sib npuab. Ces peb nyuam qhuav tuaj teeb pw kiag xwb ces peb nrug zog ces nkawd yeej sib daj sib deev ces peb hnov nkawd sib daj sib deev ces ua pa ces txog siav qhi ho hlo hawv huav ntawd ntag yom. Tib pliag xwb ces nkawd pw ces nyias tsaug nyias zog lauj, ib tag hmo ces nkawd tsaug tsaug zog lawm ntag yom. Ces kuv saib kuv niag phooj ywg ces ua pa hlob li hlob lauj, pw ntawm kuv ib sab. Kuv cev tes mus xuas zog kuv niag phooj ywg niag hluas nkauj ces tsaug tsaug zog lawm. Ua pa hlob hlob thiab ces kuv cev loo tes mus xuas zog lub mis tsis hnov, kuv cev loo tes mus plhws zog. Hais kiag tias plhws kiag yim nram hav ntag yom, saib kiag qhov niag chaw mos ntag. Tij laug o wv xwb, kuj lug xwb. Thaum no ces kuv lub plawv ces nrov toog nrov toog nrov toog ho zoo li mob taub hau tej zag lauj, tsis sawv mus mas pw tsis taus li lauj. Kuv thiaj sawv tsees tam sim ntawd ntag, daws loo khaws ris ntag yom. Ua cas nws yeej tsis hnav xab li txog li ne? Kuv muab tiab yaws kiag ces pw nthab ceg kuv thiab ces kuv saib zoj, zoo li ua tag ntev ntev lawm thiab zoo li muaj ntsis qhuav, ntshai tsam ib pliag lam xem li cas ces nws lam hnov thiab ces nws lam ceeb nws lam qw lauj. Ua li no, kuv nti qaub ncaug pleev kuv tus me kwv kom nplua npleev cuag ntses nab xwb ntag lauj yom. Kuv nti qaub ncaug pleev kiag kuv tus me kwv ho nplua npleev cuag ntses nab xwb ntag. Kuv mam txhos caug ntua rau loo ncaj ncaj, teb rau ua nws cia li npuav nkaus kuv tam sim ntawd khawm nkaus kuv ntag lauj. Mloog zoo zoo xwb ces kuv xav ceev ceev ua cas nws khawm kuv zoo zoo, kuv ua peb teb xa ua ntiaj teb mas tshee mos nyoos xwb ntag yom. Tos nco xwb tseem siv nto plaws pab saum ntuj ceeb tsheej ntag. Poob nthav los ua cas nws plhws zog kuv, cas kuv tib tug me me xwb nws xuas tsuag tsuag kuv tag nrho. Kuv tseem muab nws npuav nkaus nws, nws tseem siv tias, Ntsej muag, koj xwb los sav, cas es koj yuav mus siab phem luaj li. Tib de kuv tam sim ntawd, tab sis thaum ntawd ces nws twb nrog zoo zoo siab es npuav rawv kuv xwb ces wb twb mus pab saum ntuj ceeb tsheej rov qab los mus. Tab sis nws xav tias ntshe kuv yog kuv tus phooj ywg no lauj, nws hnov kuv thiab nws wb mus ti nkaus pab saum ntuj ceeb tsheej los mus lawm ntag. Kuv nws npuav twj ywm tsis tso li ntag yom. Kuv qhov tseem nyob rawv hauv nws ntag yom. Kuv twb tsis tau thau. Nws muab kuv tib de li ntawd, kuv nws npuav khov khov li ntawd ces nws yws yws kuv li ntawd tag ces kuv nws tso. Kuv hla rov qab los pw tom no lawm lauj. Nws pw twj ywm, nws rub tiab rau nws pw twj ywm lawm. Kuv pw twj ywm, kuv niag phooj ywg ces yeej tsis paub txog hlo. Tag kis kuv niag phooj ywg wb los mus mas, kuv mas po kaum ncauj luag xwb. Kuv ntsib kuv niag phooj ywg niag hluas nkauj mas ntxub ntxub kuv ho txiav mog qawv rau kuv xwb ho cav phe ncauj rau kuv xwb. Muaj ib hnub ntag, peb mus kawm ntawv los txog pem kev, nws los ua ntej kuv los caum tau thiab ntag lauj. Kuv thiaj li los pom nws ua ntej lawm, kuv cev loo tes, tsis muaj neeg thiab kuv cev loo tes de loo nws pob tw ntag. Tib de nws tias, ntsej muag, cas koj saib tsis taus kuv li? Koj mas txhob txwm ua rau kuv nkaus nkaus xwb. Koj paub na, koj niag qias neeg kuv tsis nyiam koj li na, koj tseem ua ntawd rau kuv thiab. Koj yuav tuag lauj. Kuv hais kiag rau nws tias, koj tseem hais thiab, ib pliag kuv mus qhia kuv tus phooj ywg thiab tias kuv twb ua li ntawd tag rau koj ces nws tsis kam yuav koj thiab nws tsis kam tham koj lawm ntag ho. Nws xav xav nws tias, ntsej muag, koj tseem ua ntawd thiab mas kuv ua koj tuag kiag ntag na. Koj tseem mus qhia thiab na. Kuv tias, o, yog koj tsis pub kuv qhia mas koj yuav tsum pub kuv ua me. Koj twb tsis pub kuv ua koj ntxiv li lawm ne, ces kuv yuav qhia li hos. Nws thiaj tias, koj txaus txaus ntxub kuv tsis kam os. Kuv thiaj hais rau nws tias, cas tsis kam na, twb ua tag lawm na, rov qab ua dua niam ua cas na, koj tsis kam ces kuv qhia ntag hos. Nws thiaj tias, ua li los mas koj txhob qhia kuv mam kam koj thiab. Txij ntawd los mus ces kuv tus phooj ywg mus nrog nws pw ho kuv yeej tsis nrog nws pw os, rau qhov muaj neeg paub coob coob ces kuv ces nyiag kev teem nws caij ces wb mus sib ua ncig qab vag tsib taug rau ub rau no ces kuv laib nphoo kuv niag phooj ywg niag hluas nkauj ntawd tuab ntws tuab ntws nrog ua ke los mus thiab ces tom qab no ces peb kawm ntawv tiav lauj. Ces kuv ho tuaj mus kawm kuv ntawv lawm thiab lawv mus kawm lawv ntawv lawm ces xyov nkawd zoo nkawd li cas lawm thiab lauj. Ces kuv zaj xwm txheej neej neeg hais tias nyas quav txias muaj phooj ywg tus hluas nkauj tsuav ntsuag los mus xaus li no xwb. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.